Patrick Mutuma, uria niwe MCA wa Kisima ndene ya gicigo bunge kia Buuri, neethiritwe akiromba akari ba nteere iji bethirwe bagitegia ruuji kagitene ka mbura. Arethiritwe akiuga riri ni itagaria na kinya njira ya kwithirwa bagitethereria mono mono thirikari kwithirwa bakirwana na mpanga ya kwaga ruuji kagitene ka thano. Kaitene kau thirikari nene wamwe na kaunti ithiite na mbere na ucwira nteere thina eru nteere mwanya mwanya Buuri kumania thina iria irumaira untu kuu kwara kiriu. MCA wa Kisima Patrick Mutuma nauritie mwingi maturene uciumia kuwatia na kumenyera wiru ukairwa rukwoneka nikenda gukawatanua kiri kuthiria thina iji. Antu bana gwetu, ugeta Meru na kana angi, withera antu bena itangi bia gwika ruuji. Bangi bathithitie gutters cia nyomba, riu ba collect batonyithia itangine, lakini ambuge antu bana gwetu bati itangi. Antu bana gwetu inya gutters batithiria, bakira tu, betaya ruuji rwa pipe. Na ruuji rwa pipe rwaura, gukoragwa kwina thina inyingi. Kwou inkuuga, ibwega mono twambire kuthithia mantu ja storage cia ruuji. Na inya ta kwa Ng'ang'a aria already, ibaromberete gitangi kimwe kiria gikaretwa kenda kiongerwa market aria bomba gwikirwa, ni bomba gustore ruuji rwao. Na inya nja cietu, nontu twina miunda itwake itangi, na nja cietu itugure itangi, tuthie storage injega, ikenda ruuji rumba kung'ana. Inya riria kwarite, tukomba gutumira. Nontu tweja mantu ja, inya ugatega achungwa barima, kiria kia mbere bathithie storage ya ruuji. Na akinyiria kiri buu Mutuma. Nandi mibango iji ruuji twakinyaniria na yeta bwega, kwi gintu tukuuga antu ibaritane gusave ruuji ruru. Ibaritane mirimire iria irio. Kwithirwa nontu muchungu arima rongo, akeja tu akambua ukamwona akarima farm inene mono, nontu ena system injega cia kurima. Antu betikire kurima na drips irrigation. Nontu baambire kurima na iria karuuji kanini, ukarima guntu gukunene, na irio bikang'ana. Kwou nontu tumira sprinkler twikira ingi waste, na iting'ana, lakini twetera mutindo jwa drips irrigation. O iria muchungu utumira ukoona eketha, ngwitikinya bati twaketha, na antu bakara bwega. Na buni ati kuringana nawe akainya kawe mwanka kiri thirikari ya kaunti rungu rwa ngavana Faith Kawira Mwangaza, ni ati kithima kia ruuji kia kwa Ng'ang'a ikiite kwagirithua thaa iu. Bwa wingi iri ara, tugwita dam, ara kwari dam, mbwa iu inya yo irio, na inya yo imbwa iu tukwenda kuhakikisha ikuthithua, ikenda nio ikundi antu ba kwa Ng'ang'a ruuji, nontu ba kwa Ng'ang'a uti mbwa ubenio. Mbwa iria tubonaa, tubakundia ruuji rwa ruma maritati, twabakundia. Lakini nandi mbwa iria ebua, iria ne gakundi ba kwa Ng'ang'a maruuji, ne kundi ba Ng'ang'a ne maritati ti kwa ruuji rwawe, ikenda romba kung'ana market, na antu bomba gutumira bwega. Kwou ambuge twina mikakati imega, twina mibango imega, ni tubanganitie, na tugahakikisha antu ba Buuri bakona ruuji, antu ba Buuri bona ruuji, ngutiga ti gintu kingi ki na inya, guti gintu kingi kithwa kichumburite antu naja, ni bakona ruuji, guti muntu uromba inya bursary, guti muntu uromba utethio, na twina miunda ikurima, iria twagiti ruuji. Bunge atititie kuuria atongoria o kauntine ya Meru kweana kanya buru nikenda mwingi bakagunika na siasa kunyiwa. Gavana Kawira mama, ni antu bamuthurire. Na kethira ni antu bamuthurire, batu tugire Kawira atumwe kanya kawe, aite ngugi iria iri ewe. Na tumusupport buru fully kumusupport. Ikenda aitira antu maendeleo. Na batunya tumba kwithirwa twina peace. Tumenye tukwona maendeleo twitira antu betu. Na batu tukuge tutikwenda ndwaa. Nontu twambiria na ndwaa, guti mantu jakabua. Nkiripotera Weru Wikendi kuuma Buuri, mbitawa Kelvin Kimathi.